L'implant idraulic Zervreila tira a niz l'aua dalla part sura dalla Val Son Pieder e dalla Val Stussavgia. Dapi l'onn 1958 vegn producida electricitad qua a Val Son Pieder. Il settember 1953 han ins cumenzà cun las lavurs da construcziun per l'implant electric. Durant ils tschintg onns da construcziun èn vegnids impundids var 285 milliuns francs. La gronda part da quels è vegnida investida en l'economia da construcziun sco er en l'industria da maschinas ed apparats. Interpresas grondas e pitschnas en l'intschess han profità d'in grond dumber d'incumbensas e da surdadas da lavurs multifaras. Durant il temp da construcziun il pli intensiv eran occupadas fin 1500 persunas sin ils differents plazzals. L'implant electric ha ussa quasi 60 onns. Controllas regularas èn impurtantas per in funcziunament senza disturbis. Mintga duas emnas vegnan controllads l'entir mir da serra e tut ils indrizs. Il tur da controlla, che dura in entir di, fan mintgamai duas persunas. Wir sind da unten. Nus essan giu qua en il local da turbina. Qua davos vart vesain nus la serra a culla, nua che l'aua arriva directamain dal conduct da pressiun en la turbina. Ella metta en moviment la turbina, l'alver ed il generatur en il plaun sura, nua che l'electricitad vegn la finala producida. Sco proxim vegn controllà il moviment dal mir da serra. Quai vegn fatg cun agid d'in perpendichel. Il perpendichel vegn fixà survart vi dal mir da serra e penda 150 meters libramain en il mir. Al pe dal mir vegnan ussa legidas giu las valurs exactas. La differenza la pli gronda exista tranter il lai plain ed il lai vit ed è 15 centimeters. Sco proxim vegn examinada l'aua da sfundrada. Da sind wir im Sondierstollen. Qua ans chattain nus en la gallaria da sondagi a la fin dal fundament dal mir da serra. Ins vesa l'aua che sorta dal grip e che cula davent sco aua da sfundrada. Il grip è porus e perquai datti adina pitschnas quantitads d'aua che penetreschan il grip. Ins sto controllar quai regularmain. Sche questa quantitad d'aua s'augmenta fermamain, ston ins prender mesiras. Minute 50. L'implant electric Zervreila è in implant d'accumulaziun. El accumulescha l'aua durant la stad e producescha electricitad durant l'enviern u durant las uras da consum intensivas, cur ch'i vegn duvrà la pli blera electricitad. Ja, die Hauptvorteil vor allem eben. L'avantatg il pli grond d'in implant electric d'accumulaziun è quel ch'ins po avrir da tut temp la spina e producir energia. Entaifer tschintg minutas pudain nus furnir la prestaziun necessaria. Nus avain in curt temp d'avertura, nus pudain reagir svelt, nus pudain regular bain. Per tut quai èn nossas maschinas adattadas e quai èn era las fermezias d'in implant idraulic da pressiun auta sco quel che nus avain qua en funcziun. Wasserkraftwerk, wie wir das betrieben. La forza idraulica na producescha betg mo electricitad, mabain stgaffescha er plazzas da lavur. Las Ovras electricas Zervreila SA ha 22 collavuraturas e collavuraturs en trais differents lieus. Tschintg persunas en la centrala Zervreila, ulteriuras tschintg persunas en la centrala Stussavgia e 12 en las centralas Giuvaulta e Realta. La forza idraulica porta dentant anc ulteriurs avantatgs a las regiuns da muntogna ed è perquai d'impurtanza centrala per ils pajais da las Alps. La forza idraulica es üna da las funtanas d'energias las plü importantas per ils pajais da las Alps. Il Grischun e seis vaschins as chattan aint illa chombra d'aua da l'Europa. No pudain profitar efficientamaing da nos avantatg dal lö grazia a la richezza d'aua e grazia a la pendenza chi'd es avantman. La forza idraulica prodüa energia regenerabla e güda grazia ad ün pitschen consüm da resursas essenzialmaing a prodüer in möd persistent curraint indigen. Implü das-cha la producziun alpina da la forza idraulica gnir caracterisada sco quasi libra da CO2. La forza idraulica güda eir a cuntanscher üna persistenza economica e sociala. Üna gronda part da la valurisaziun capita aint il agen pajais. La forza idraulica aint il agen pajais ans renda eir independents. L'ütilisaziun da la forza idraulica garantischa plazzas da lavur, güst eir aint illas regiuns periferas ed economicamaing main fermas. Plünavant chaschuna l'ütilisaziun da la forza idraulica suvent sinergias in connex cun la protecziun cunter aua gronda. Particularmaing lais d'accumulaziun aint illas Alps güdan a retgnair grondas quantitats d'aua in cas da fermas precipitaziuns e da dis-chargiar uschè ils territoris plü bass. Il tur da controlla è finì per oz. Ils indrizs èn en in bun stadi e las valurs mesiradas èn tuttas normalas. La producziun d'electricitad po pia cumenzar. Las ovras electricas Zervreila SA produceschan en media 557 uras da gigawatt electricitad per onn. Cun quellas pudessan vegnir provedidas teoreticamain 100 milli chasadas durant in onn.